Meru ndene ya mwaka juu jwa 2024 nionekete kwaga thiri buru na nkirithano kumata o buria gukia. Bubu ni mono mono gatigati ga kambi ya ngavana Kawira na mbunge ya kaunti iu. Igeria ria ngavana Kawira gwita MCAs kenda baraniria na kuthiria thina ciao bwaringa iiga na bwarema buru, nyuma ya MCAs kuuga bati tayari kwaraniria na ngavana uju. Jaka bubu buting'ani, ngavana Kawira oneka kinya agichokothana na munini wawe Mutuma M'Ethingia, akiuga kinya omba kumwata muchara. Meru ya kujira kinya mugomo jwa magita kwa magita kuma rwang'ini rwa ugima. Mwandiki wetu wa nteto Phineas Imana niagutumurikira na ndene kiri makarika ja mwaka juju jwa 2024. Akwitikia ina ndiroya, kwikia muka ukia ndiroya, kwa mwana ukia ndiroya. Ni uchamba buria Kawira Mwangaza ethirite akionanakia mwakene jwa 2024, untu buria nindi bwonekete gwacithia buru Meru thiri na kinya ngwataniro, mono mono ati a Kawira Mwangaza na Njuri Yekie na MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru. 45 wards, 45 million. Baili baa bakioneka nindi kwa kagita ucokaniria migambo, migambo iria ni ya kumenanirania, kumeneria utongeria na yangi yaria yethirite akiumaira. MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru baria bakureana na utongeria bwa Kawira Mwangaza bakioneka nindi kwa kagita bakireana na kumeneria bukatha utongeria amwe na kinya uriti ngui bwa Kawira Mwangaza. Gavana naandikite barua ya page 10, akireana, akiuga ngui iria twathirite tukirita turi assembly ngui cia utheri. Na uu ngui cia utheri, nontu anga imbi akuira no anga imbi barua inya itikweleka, kwonania batu assembly uti ngui tukurita. Na mbuge uju, kagita karia gavana aringaga siasa, akirwaga na Kiraitu Murungi, augaga 12 billion times 5, akagaira ward. Mbeca iria ward ibati kwona. Na ningwitikia kiri manifesto ee augite every ward akanenkanira 100 million per ward. Riu no ngaka revise the manifesto. Na batwi turageretie nginya kumutethia, no kethira twakwiriria milioni 100, fortunately turonire 45 million. But still, 45 million iu twonete na kurwa nio. Niwe Kawira atiti nyuma akiri ucokeria migambo iguru, arakinya agwati mbaru bakie bethirite bakionanakia umwiyika kagita konthe. Nimebakisha 3 million peke yake kwa ofisi yangu ya fuel, lakini nimesema nitatembea na hiyo. Pahali itakwama, nitachukua bodaboda na nitaingia kwa mashinani vizuri kuangalia watu wetu na pia kupeleka maendeleo kwa mashinani. Assembly ambao wako na 1.1 billion wamejiwekea pesa ya Hansard, zile tu redio ya kuongea na ile ya mazungumzo, ya 100 million. Na tunajua bado wako na zingine ambazo wanatumia, maana hata jana wanaongea, juzi walikuwa wanaongea, walikuwa wanaongea na nini, lakini wamejiongezea 100 million kununua Hansard moja fresh, mpya kabisa. Kwa hivyo tunangoja pia kama executive tuone hiyo Hansard kama iko na miujiza yake kidogo, maana hiyo pesa pia imetuumiza kidogo. Wamechukua pesa zingine, more than 35 million ikapelekwa kwa mortgage na mambo ya kununua magari. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, maana ma MCA watapata manyumba mazuri sana na pia watanunua magari, na hiyo tunamshukuru Mungu. Hatuna la kufanya, maana wako na hiyo power ambayo imekuwa bestowed to them. Lazima watupatie tusaini. Tukaona tusiposaini watapata kizingizio kingine ya kwamba, "Oh, gavana mkatili, oh, gavana amekataa kusaini, oh, madaktari wamegoma, oh, hatuna hiki na kile." Tumesema tusaini, tutarekebisha kwa supplementary budget, na kama haitawezekana, bado Mungu atafungua njia nyingine mingi ya kusaidia Meru County. Indi kwina o gukagwa buru. For example, kwina mantu jaria very serious. Twina cleaners betu 707, 707 cleaners, kana casuals, kana contractual employees, baria baejagwa contract ya mwaka jumwe kana miaka 3 na gintu ja kiu. Mbeca ciao cionthe ni iriti ni county assembly. Iu ikumaanisha uti michara bakethirwa benio kwambiria nandi, tinga Murungu akaringithia rutere ruria tugeeta kairi kuthithia supplementary budget. Na yau kinya tukawia siasa, na angi nakuo rwang'i rwa ugima rukioneka kuringika bunene kuumania na migomo ya magita kwa magita ya mandagitari na kinya ariti ngui bangi ba rwang'i rwa ugima. Uge bo ni bethirite nindi baitarakia itumi kia kugoma, bakiongela na kinya kuuga thirikari ya kaunti ya Meru itithirite ikitiya ugambi bwa koti. Narua ntuku ya 11 twi mugomo niuntu bwa issues iria twombere kwithira tukiraise na thirikari. Mugomo uyu wetu jwi halali, niuntu itwabwithirie ya yonthe sheria itikiritie, na twina court order ira county governments barete ku obey ya, yani, last year, mweri ya 11, 2023, na twina certificate ya failed reconciliation ta uria Labour Act 2017 ikuuga. So, batwi twititie mugomo kihalali bwayo baterwe. Nafikiri gavana wa Meru amesahau, this is a public office. Hiyo sio nyumba yake ambaye anatufungia nje. This is a public office. Sisi kama madaktari, we are non-violent. Hatuko na fujo. Fungua mlango, tukueleze matakwa yetu. Governor, on Friday, we are giving the governor a very stern warning that on Friday, hii mlango tukipata imefungwa, tutapita na mlango. We Kawira akiora atirita ngui atithira akiri awa, untu onekanire yakakinya kwariria munini wokie, nwe Mutuma Ntwethingia. Kwou kwambiria ruuju, kethira nwiji aria witaira ngugi na uti ngugine yo, tunasimamisha mshahara. Nau guti apology. Kwou nandi baria batonyete siasene cia mapema, Mumiru augire ngugi ya mwingi iri jakia. Ngugi ya mwingi iri jakia. Kukarikanwa barua ni andiki nindi kiri munini wa ngavana, akira waimenyere kana akethira akirita o mucharene, nikirerikana atithirite akirita ngui. Nwekie kwariria untu buu, nthake Ntwethingia yoneka kubwebela, na kuo bura buka ni bwaebwo. Mbuga 98% ya Meru bara bari Meru, batethera be mucarene, na kambue ii ekwa ti issue kwariria mucara, nontu iba baingi barungamitue micara ndene ya Meru County. Ntiuga mama ati na capacity ya kurungamia mucara, nontu director wa salary ni anda we, so yau ka ndimutiire nontu niwe wina maoni yau, ntiariria yau kabisa. Na ikioneka ya njira ya kwinga mwaka na njira ya ukiri, Kawira neethire akiuga akandikira MCAs ba mbunge ya kaunti barua na kubaromba wika ikaro baranirie kenda bethira bagitikanira kia kiri uriti bwa ngui. Nkaandikira MCAs bonthe baruga gukurukira speaker wao, ite kiri assembly, na bonthe mbatumire na WhatsApp kiri thimu ciao, guti MCA ntitumira message kiri thimu ciao. Mwendi kwija, na inkuromba beje tukare nthi twaranirie nontu ndwaa iti na gitumi, guti ndwaa ikaa mbasari kaana ka wandi oku kathoma nio. MCAs baa nabo bauga wui na no bati tayari gwika ikaro ki, nabo bakethira bagita na mbere na kuthetera Umumiru kenda ngui iritika. Mheshimiwa Kawira Mwangaza kuuga nakwenda kwandikira MCAs baruga kenda abeta, ari beta na capacity iriku? Ibatu twamwingire. Batu twamwingire, Senate ni apondire uria twamwingire. Koti ni imwikite na itathigite igamba. Nau nindi, thiri ikioneka kuura buru Miru, kiuria kiria kikuurua ni baingi, ni kethira mwakene jwa 2025, no bukwethira kwina kachakacha na nkuranio ii. Indi kiuria kii mucokia wakio, i mwaka juju jwongwa jukethira jwitwira. Ndienda kwira baria bakuthrive na threats, bathugania Kawira isampuli iria imakagua na threats, bagucemania wrong number. Phineas Imana, Ndeto cia Weru. Kaende, kaende, kabati, kabati, ndiuga burorire.